Iso'ama hana nogu, hadia zalua khömi? Hana fagohi-gohi ami? Hana hadia da'ö? So Beco mege, Pa. Igohi-gohiga. Ya'ia, Pa. Anau bu megene. Ba no aitö-aitö guli ba alawa niha wö, Pa. Hezo ba nogu? Föna lafou Bapa Budi wö, Pa. Ituli-tuli'öga megene. So khönia sambua goni ba lahadi nukha-nukha wö, Pa. Lau nogu, akha mudou fegi we. Hezo so Beco da'anö, hana wegadu-gadu nonogu. Hezo ia i ba nogu, lö hadöi i, nabi si so ba dösi sa'ae tenga Beco. Tegi sala wamaigi mege ami. Hewisa nabi, Bapa? Tenga nabi mege da'ö le. Ya'ia nogu, nabi da'ö tenga Beco. Nabi ladi nukha-nukha nogu. Noa wö'i, mihonoga ami yomo, eh? Milau belajar yomo. Mirongo ba? Böi mifa'udu, eh? Böi olifu ami, miduhö pintu da'ö nogu, eh? Lau, Pa.